Mơ̆ng čar Mi, mơ̆ng čar Canada, djŏp čar djŏp anŏ. Hrơi anai kâo lŏm kơkuh abih bang, kiăng ƀing ih thâo ƀuh, tơlơi kâo pơhiăp, ră glaĭ kơ tơlơi Yuan. Ñu rŭng răng ră anai, laih anŭn jing kơtang tĕk, biă mă tơm yơh ñu ngă ană plơi pla ƀôn sang ta. Anai kâo bơni ƀing gih, laih kiăng ƀing ih thâo ƀuh, thâo lăng. Dah djơ̆, dah ƀu djơ̆, laih kiăng ta, laih anŭn pran jua yơh. Djơ̆ tŭ, ƀu djơ̆ tŭ, anŭn jing ta hiăp kơ Yuan či juă ta pơthâo tui yơh mơ̆ng hlâo adih. Anai lĕ jing hrơi, laih anŭn 29 blan 10, thŭn 2022. Hrơi anai yơh, kiăng hiăp đĭ mơ̆ng tŏng đai tơntan čar Mi. Anai yơh jing ñu, Yuan, yua hơget ñu rŭng răng. Ñu rŭng răng mai anŭn yơh ră anai anai, ñu pĭ pet, đơ mơ̆ng pă boh tỉnh Tây Nguyên ta. Tơlơi ñu rŭng răng, ñu tui duah, ñu tui sem, ñu tui ĕp. Ƀing đaŏ, ñu tui ĕp, ƀing dŏ sang war. Ră anai jing ñu, abih bang rŏk anai lĕ ñu rŭng răng. Tăng tĕk. Kâo pơthâo lu ƀuh tơlơi ñu rŭng răng anai, yua tơlơi hơget. Yua dah ñu thâo ñu pô, laih anŭn ñu ngă soh kơ ană ƀôn sang ta. Ñu ngă soh kơ luật quốc tế, ñu ngă soh kơ ñu ƀuăn laih, mơ̆ng kơnuk kơna laih Mi, mơ̆ng Liên Hợp Quốc laih mơ̆ng Geneva, ñu jing ñu ƀuăn hơ̆ tơm hlâo. Lơ 2, lơ 3, blan 3, laih thŭn 2019. Ñu nao ƀuăn laih anŭn 20 phái đoàn laih anŭn Cộng sản Việt Nam nao họp pơ Paris, Geneva. Laih anŭn ñu ƀuăn hơrăng laih. Laih anŭn ñu glaĭ ngă soh ƀing đaŏ, ngă soh ƀing laih sang war, glaĭ ngă soh laih pla ƀôn sang ta. Yua anŭn yơh anai, ñu rŭng răng ñu pô, ñu hư̆ ñu pô, ñu hla ñu pô. Ơ ană plơi čuai na ta, brơi kơ thâo yơh Yuan ñu ngă anai. Tơdah bruă tơlơi rŭng răng ñu anai, tơdah ƀu hmâo bruă sĭt, ƀu hmâo bruă djơ̆, yua hơget ñu hư̆, yua hơget ñu hla, yua hơget ñu hoang mang, yua hơget laih anŭn ñu tŭk ñu ia. Yua dah ñu thâo kâo anai lĕ, kâo đuaĭ hyu mă bruă brơi ană ƀôn sang kiăng pơklaih ană plơi pla ta. Kiăng ña kơ lŏn, kiăng ña kơ glai, čih nik, laih tơdah kâo ƀu hmâo lui ôh. Laih anŭn, ña kơ lŏn, ña kơ glai ta, yua anŭn ñu wơ̆t, ñu pĭ, ñu rŭng. Laih anŭn, kơ ñu wơ̆t pô ñu, djŏp mơta ñu ngă ană plơi pla ƀôn sang. Tui anŭn. Yua hơget lĕ ñu rŭng răng anai lĕ, yua hơget lĕ ñu huĭ yit tui anŭn lĕ. Ƀiădah ñu kiăng abih bang, ñu kiăng kơ nao lăng hĭ ñu yơh, ñu ƀu kiăng ôh pô hlơi kiăng ngă khua, pô hlơi kiăng ngă đaŏ ƀing gơnai ta, ñu kiăng ñu djă pŏk ta, ñu kiăng ñu git gai ta. Anŭn kah ñu kiăng mă lŏn rơgoh, mă glai rơgoh, nah rơgoh. Anŭn ñu kiăng tôm nam ta lĕ ñu kiăng lŏm kơ ñu soh, yua anŭn yơh, ñu rŭng răng ră anai anai. Tui anŭn yơh jing ñu, mơ̆ng huyện Čư̆ Sê, mơ̆ng huyện Čư̆ Pơh, mơ̆ng huyện Đăk Kơ, mơ̆ng huyện Yŭm Pa, laih mơ̆ng huyện ñu iâu gah Krông Pa dih, Phú Thiện dih. Djŏp anŏ djŏp anih gah tỉnh Pleiku anai lĕ, ñu jing ñu ngă sat, abih bang hlơi pô ñu đaŏ Ơi Adai, laih hlơi pô ñu dŏ sang war, ñu tui juă yơh, ñu ngă sat yơh. Ĕp ƀôk ană plơi pla, kiăng lui tơlơi đaŏ yơh, ñu ngă tui anŭn. Anŭn jing mrô dua. Mrô klâo, gah rŭng răng, gah Đăk Lăk, kar kaĭ mơ̆n, gah Đăk Nông kaĭ mơ̆n. Sua lŏn, sua glai, ngă sat ƀing đaŏ, djŏp mơta kiăng kĭ ĕp ană plơi pla, kiăng ƀôk lui tơlơi đaŏ. Ƀai anŭn ñu ngă, anŭn yơh jing ñu mơ̆ng tơlơi dua anai, kâo kiăng laĭ mơta kiăng thâo. Yua kơ lĕ tơlơi đaŏ Ơi Adai ñu hư̆ lĕ. Ƀing đaŏ Ơi Adai, ñu ƀu djơ̆ lĕ ñu hmâo phao, hmâo kơtuang, hmâo ju, hmâo bak, kiăng ôh, kiăng ôh, kiăng ôh ñu. Ƀing đaŏ Ơi Adai lĕ ƀu djơ̆ kiăng kơ sua lŏn, kiăng mă glai, nah, kơ huĭ ôh. Đaŏ Ơi Adai lĕ, kiăng kơ pơklaih ngă ñu pô, kiăng kơ pơplih ñu pô, kiăng wai lăng ñu pô, kiăng bảo vệ ñu pô, ƀiădah lĕ ñu hil. Ñu ruă, ñu rơ̆t, lĕ kơ đaŏ Mi, đaŏ Phrô. Anai yơh, ñu kĕp tui ƀing ta, ñu kiăng kơ ta pô tơlơi soh, ñu kiăng kơ kĕp ta, kiăng nao ngă hĭ, hră klin, tui kâo ta nao ba pô klin, ñu kiăng anŭn. Yua anŭn yơh tơlơi rŭng răng yua anai lĕ, Cộng sản anai lĕ, ñu pĭt ƀu hŭp hua ta, ñu wă čai, jing ñu ƀu hŭp hua ta, jing rŏk kơ hrơi mlam, ñu tŏ pơmĭn nanao, kơ bruă, kơ kơdơ̆ng tơlơi ñu anai. Anŭn kâo laĭ ƀing gih ană plơi pla, la ƀôn ta. Anŭn yơh kiăng kơ thâo kơ Cộng sản ñu ngă. Yua anŭn, ñu gŏ ƀing glai sang war, gah huyện Čư̆ Pơh, gah huyện Čư̆ Sê, kruh mă kơ ñu laĭ, abih bang. Ñu gŏ ƀing glai sang war, ñu gŏ ƀing đaŏ, kiăng kĭ anăn lĕ ñu, kiăng kơ tŭ đaŏ kơ Liên Hợp Quốc dih. Tui anŭn ñu kiăng. Kâo pơtă ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơdah či djai khăp čĭt nik kơ lŏn ala ta, kiăng hmâo glaĭ, gih anăm kĭ ôh, gih anăm hmư̆ ôh, hiăp ñu. Gih anăm ƀar, gih anăm hmư̆ ôh. Tơdah lŏn ala djai kĭ, kiăng kơ tŭ đaŏ kơ quốc tế, ƀơi anai kâo dŏ bruă quốc tế, ƀơi anai anai. Kâo dŏ mă bruă quốc tế, kâo mă bruă Việt Nam Mi, kâo mă bruă Human Rights Watch, ƀơi anai anai. Gih anăm hmư̆, gih anăm rŭng. Gih ƀu dưi rŭng, ƀu dưi hmư̆ ôh. Yua anŭn yơh Yuan ñu ngă, laih anŭn kiăng čih anăn anŭn yơh, ñu pơsoh hĭ kâo, ñu laĭ kâo kơdơ̆ng lĕ ñu vi phạm. Laih anŭn luật pháp ñu, vi phạm lĕ nhà nước ñu. Ƀu djơ̆ kâo vi phạm hă nhà nước ñu, ƀu djơ̆ vi phạm hă luật pháp ñu. Kâo sa čô mơnuih laih anŭn kiăng cộng sản lĕ đuaĭ čar ñu, kâo kiăng ƀing ta wai ta pô. Hơget soh, lŏn ta pô, tơlơi pô, kâo ƀu soh cộng sản ôh. Kâo kăn anŭn dah kâo hmâo tơlơi anŭn sat hă cộng sản lĕ, ƀôdah ta ña tơlơi ta, ña tơlơi lŏn ta, ña tơlơi đaŏ ta. Kâo nŭm dŏ ƀĭt bruă kâo ngă. Ƀôdah yua hơget ñu laĭ kâo soh, ñu laĭ kâo kơdơ̆ng, ñu laĭ kâo čang, ñu laĭ kâo khă, ñu laĭ kâo ngă Fulro. Tơlơi Fulro anai, anai lĕ thâo Fulro. Ñu quá khứ lĕ. Dơ̆ng mơ̆ng laih anŭn 64, 65 Fulro ñu kâo jing. Ba ia rơka, ƀing dih laih anŭn ñu kâo ka ƀu hmâo ôh. Kâo ka thâo, laih pô Fulro. Hiư̆m pă ñu jing Fulro. Kâo ƀu thâo. Bruă anai lĕ kâo thâo mă laih anŭn dơ̆ng kâo đaŏ, kâo Ơi Adai, laih anŭn gih ngă sat kâo, gih či juă kâo, abih bang ană plei pla ƀuôn sang, laih gih ƀu kiăng brơi tơlơi đaŏ, yua anŭn yơh jing kâo anai iâu ƀing gih, kâo kiăng kơđuaĭ. Ƀu djơ̆ kâo čuh gih ôh. Ƀu djơ̆ lĕ kâo kiăng ngă sat gih ôh, ƀing gih ngă sat mơ̆n hlâo. Anŭn kâo ngă kơ gih tơdơi. Tui anŭn yơh, ƀu hmâo pô hlơi kiăng ngă gih, kơnơ̆ng kâo ƀing ngă gih. Cộng sản anai. Tui anŭn, hiư̆m ih thâo ƀă kâo laĭ Fulro, hiư̆m ih thâo ƀă kâo laĭ anŭn, kâo čŏng phă ih, ƀu hmâo. Tơlơi kâo pô, nah kâo pô, ană plei pla kâo pô, kâo khŏm hiăp bĭt yơh. Kâo khŏm iâu thư yơh. Kâo khŏm mă glaĭ yơh. Hiư̆m kâo ană lui kơ ih. Bruă hơget kâo kiăng lui kơ ih mă hĭ glai, mă hĭ lŏn ngă sat ană plei pla kâo lĕ. Hơget tui yua lĕ. Ih kiăng pơdjai ană plei pla mơ̆ng nanao rĭm hrơi rĭm mông. Ih kiăng kơ đŭn ih kiăng. Ƀiădah kâo dŏ čar Mi anai. Kâo kiăng mă tin tức anŭn lah. Dŭm tơlơi ih ngă sat anŭn, kâo ba ană Human Rights Watch, kâo ba ană Liên Hợp Quốc, kâo ba ană ƀing ană ƀuh ană Mi. Ƀơ̆ anŏ ñu dŏ, laih kâo tui nao dŏ anŭn, kâo tui nao ƀuh anŭn. Kơ ih ngă sat, kơ kâo ba kơ ih, jai kơ anŭn, kâo hmâo kơ đŭn ih yơh. Anŭn yơh, abih bang bruă anai, kâo ƀuh abih, ih ƀu juă ană plei ƀuôn sang anai anai. Gŏ mơ̆ng huyện Chư Păh, gŏ mơ̆ng huyện Chư Sê, gŏ mơ̆ng huyện Yun Pa, gŏ mơ̆ng huyện Phú Yên, gŏ mơ̆ng tỉnh Pleiku, djŏp anŏ, djŏp anŏ, laih anŭn, mơ̆ng tỉnh Đắk Lắk, mơ̆ng tỉnh Đắk Nông. Ih gŏ kiăng lui tơlơi đaŏ, ih gŏ kiăng kĭ anăn, kiăng tŭ kơ kâo quốc tế. Kâo ƀu hmâo rŭng ih ôh. Kâo kăn huĭ ih lĕ. Ih kơ̆ng kâo, kâo mơak, kâo kiăng quốc tế iâu kâo, anŭn kah kâo pơhaih kơ bruă ngă sat ih. Kâo hmâo mă bằng chứng laih. Dŭm tơlơi ih iâu anăn arăng, laih anŭn, mơi anăn arăng, laih nao, khai thác, laih anŭn kâo bằng chứng abih hơget kâo huĭ. Kâo kiăng ih iâu kâo, kâo kiăng ih kơ̆ng kâo, kâo kiăng čim anai kâo anai, anai ih kiăng kơ phat đi lĕ ih rai čar Mi anai. Dŏ ta, nao pơ Washington dih. Anŭn kah, bruă ih hă djơ̆ hă, bruă kâo hă djơ̆ hă. Tơdah bruă ih djơ̆ lĕ, glai nah kâo anŭn lĕ, ih yơh lăng kâo wai kâo. Tơdah kâo djơ̆, kâo mă glai kâo, ih lăng glai kâo mui dih. Mơ̆ng anŭn ih thâo. Anŭn bruă kâo ngă anai, hiư̆m pă ih nao prŭng nao plei pla, nao lăm ƀơ̆ng kâo. Glai jah nah jơ̆ laih anŭn ih pha abih. Kyâo tâo mơi laih anŭn hlô mơnơ̆ng mơi ih pha abih. Laih anŭn dŭm hnă yom hnă nă ui, đe djŏp đa lĕ ih pha prai abih. Hiư̆m pă mơi tŭ. Kơ glai ih năm kla, glai ih năm, nă plei pla ƀuôn sang kâo hă. Dŏ kâo jing rơngai, kâo mă glai lŏn lao, glai ih kla kơ abih. Lăng anai ih năm kla glai ôh, glai ih anai. Ih lăng glai ih anai. Nă ba nă čô ih anai, jing ñu, kâo črăn laih brơi ih kla, kâo dŭm ih pha. Dŭm čô djai sang war, ăt ih kla mơ̆n. Dŭm čô lĕ ih čăm, ăt ih kla mơ̆n. Anai kâo ƀu ruah anai. Kâo kiăng hmâo mă bằng chứng anai. Mă anai pơ anăp. Hă anai ih či juă ih lĕ ih yơh kơtang. Ih yơh laih anŭn grŏng sah, ih yơh rơgơi ih kơnơ̆ng. Pap ñai, ih ka grŏng, ih ka kơtang ôh, ih ka ƀăng čar arăng ôh. Čar arăng grŏng hloh ih, čar arăng rơgơi hloh ih, čar arăng kơtang hloh ih. Ƀiădah arăng ka či juă ană ƀuôn sang, hrup kơ ih či juă ană ƀuôn sang kâo. Ih ang lĕ, ih đĭ lŏn glai, laih anŭn glai nar mơi, ih khŏm pơpŭ kơ pô lŏn. Yua hơget ih ngă kâo ih lĕ pơpŭ kơ pô lŏn. Tui pô ih kiăng. Mơi pơkiăng mơ̆n anai, nă kâo tui duah kơčem kiăng tŭ kâo ih, nă tui kơ ih anai. Kiăng tui duah kâo ih lơ̆m kiăng duah Human Rights Watch, laih kiăng tui duah Việt Nam Mi, kiăng djru ană ƀuôn sang kâo, kiăng klaih tơlơi či juă anai, yua anŭn yơh, kâo ƀu thâo drơi, kâo ƀu thâo ngưng ôh, ră anai anai. Dơ̆ng mơ̆ng laih anŭn năm 2001 lăm truh anai, ƀiă hmâo 20 thŭn anai. Kâo ƀu hmâo drơi ôh, kâo ƀu hmâo ih ôh. Kâo tui duah kơčem laih anŭn, kiăng kâo tui duah lĕ báo cáo ih ngă sat tơi, tui duah kâo tui duah kơčem. Anŭn yơh, kơ arăng dŭm bruă ih ngă anŭn kiăng ih ƀuh lĕ pô ih. Brơi thâo yơh, hlơi pô ngă sat tơi. Mrô sa laih anŭn yơh Nguyễn Phú Trọng, mrô dua laih anŭn Nguyễn Xuân Phúc, mrô klâo laih anŭn yơh Nguyễn Phạm Văn Chính. Jĕ kơ ta, kơ ta cộng sản gih ƀu brơi ôh, gih ngă ană plơi pla anai gih ƀu hơ̆k ôh. Gih rai pơ Mi anai, gih puh kua la băt, gih laĭ huai, ngă sat, ngă hơget djŏp ta, gih laĭ plơi pla, gih ngă sat. Anai tơlơi plơr, gih plĕč gih. Mă mơ̆ng hrơi anai, truh pơ anăp laih anŭn, chấm dứt, ƀing gih ƀu dưi ngă sat kơ plơi pla ƀôn sang anai ôh. Tui anŭn, kâo ƀuh mơ̆ng čar Mi anai. Sang Ơi Adai. 20 met sa boh sang Ơi Adai, 100 met sa boh sang Ơi Adai. Kĕt keng, năng gah iâu, năng gah ruă sang Ơi Adai, kĕt keng. Mi ƀu hmâo nao wai, ƀu hmâo nao hưn, ƀu hmâo nao đet ôh. Brơi kơ plơi pla, đaŏ rơngai, laih anŭn yua pô rơngai đĕč. Tui duah kơ čem Ơi Adai. Tui anŭn Mi. Wai bảo vệ ƀing đaŏ, bảo vệ kơ plơi pla, hŭ tơ ia wa sơi, bảo vệ kơ plơi pla, kiăng hmâo bruă công ty, tui anŭn Mi. Ƀu djơ̆ kar gih ôh. Ngă công ty, kiăng ƀing gih mơ̆n. Laih anŭn nao ngă, nao grai ăt gih kah mơ̆. Hrăm hră ăt ƀing gih mơ̆n, kiăng hrăm rơgơi, ăt gih kah mơ̆. Ƀu djơ̆ tui anŭn, Mi mơ̆ anai, ƀu hmâo phân biệt ôh djuai ania. Djŏp djuai ania lĕ ñu kiăng rơgơi, ƀu dŏ dơr kông ƀăng, anŭn arăng laĭ hiăp hĭt. Bơ ƀing gih gih laĭ lĕ Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do, gih laĭ anŭn ƀai ƀă mơ̆ đôč. Cộng hòa xã hội gih anŭn tự do ƀai ƀă, ƀai ƀă gih pioh. Ƀuai gih, glah gih, bah gih, ƀlŏr, kơ anai yơh yang sat. Yang sat thâo ƀlŏr, ƀing gih thâo ƀlŏr anŭn, kâo laĭ ƀing gih. Yang sat laih anŭn ñu blah nao Ơi Adai. Ñu ƀu tŭ Ơi Adai ôh, Ơi Adai kăn ƀu yang sat lĕ. Ƀu phrâo ôh, cộng sản lĕ anai, ñu blah lĕ, ñu blah Ơi Adai. Laih anŭn blah ƀing đaŏ, blah rai kâo. Tơdah ih kiăng kiăng ih rai kâo dêh, ih anăm ăn anăm ôh, ih rai kâo dêh, kâo krăp ih. Nao phat đĭ kơ Washington dih. Mă mơ̆ng anai truh pơ anăp. Kâo kiăng klaih plơi pla, kâo kiăng hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng wai ƀăng băt ƀing gih. Ƀing gih kiăng djai, ƀing gơmơi nao, nao ƀing gơmơi, kâo tŭ ơ, ih ngă anŭn. Tơdah ih rŭng rŏng, tơdah ih wơ̆t, tơdah ih bla, tơdah ih yit, ih hơget ih wơ̆t. Ih yit jak ƀơi ƀă kơ kâo. Laĭ kơ tŭ anai dua, kơ anai klâo. Laĭ kơ laih anŭn čĭ lŏn, čĭ glai. Laĭ kơ laih anŭn plu lơ đaŏ đaŏ plơi pla. Laĭ kơ laih anŭn ƀu thâo hră thâo ar kơ ngă tổng thống. Brơi ih mĭn glaĭ ama ih Bác Hồ. Dŭm pluh čô anai ñu. Keng jơ̆ng djai anai ñu, keng jơ̆ng djai anai, kâo djai anai kơ dŭm čô. Hă? Ơ cộng sản, kâo ña ih, kâo djai anai kơ dŭm čô lĕ. Ƀing ama ih Bác Hồ djai dŭm čô anai ñu lĕ. Cộng sản anai yơh, laĭ ƀu thâo hiăp. Sat, gar, moñ, blah, sua. Ƀing gih anai ƀu hmâo tơlơi đaŏ, ƀu hmâo bơngăt, ƀu hmâo glô. Ih laĭ kơ mluk. Ih laĭ ƀu thâo hră. Tơdah ƀu thâo hră, tơdah kơ mluk. Yua hơget kâo nao Washington dih hŭp nao ăn khua mua, hŭp nao ăn prŏng dih. Kâo ƀu mluk ôh kâo, ih mluk. Ih thâo mơ̆, kâo hrăm pơ Việt Nam dih, dŏ ăn phung hrăm tơlơi dih hiăp, ih dŏ laĭ kơ mluk. Ih thâo ƀing kâo hrăm. Laih dơ̆ng ih thâo ƀing kâo hrăm kơ Mi anai 4 thŭn kâo hrăm ƀăng mă kâo bằng cấp mục sư. Laih bộ trưởng hrăm brơi kâo dơ̆ng, bộ trưởng bằng nốt corona anai. Ih dŏ laĭ kơ mluk. Ih mluk. Ih dŏ ƀơ̆ng ih, wa Bác Hồ ih anŭn. Ih mluk. Kâo ƀu mluk ôh. Yua kâo kiăng ƀơ̆ng ih Bác Hồ anai, kâo đuaĭ ih anai, kâo pơdơ̆ng ih anai, kiăng mă kơ lŏn ala kâo, kiăng wai kơ kâo. Anai ih thâo. Ih lăng kâo anai lĕ. Ih laĭ kâo mluk, ih laĭ kâo tha anai. Hơnai lĕ wơ̆t khuê măt lăm mă. Tôi cũng bỏ cuộc đâu. Tôi vẫn làm là tiếp đất nước của tôi mà. Tôi cũng sợ hãi. Anŭn yơh kơ abih bang bruă anai kâo laĭ ih. Cộng sản lĕ, djik djak khăp čuh, ñu kiăng ană plơi pla kâo tah tai. Ñu djik djak khăp čuh kâo, kiăng ană plơi pla kâo, ñu wơ̆t, kiăng kơ tui ih. Ƀơi hiư̆m pă ih lĕ nao laĭ găn khăp ană plơi pla, ƀu brơi hiăp kơ kâo anai. Ƀu brơi ƀuh râo rup kâo anai. Ƀu brơi ƀuh ƀô̆ kâo anai. Ƀu brơi ƀuh trun kâo anai. Ƀu tơdah ih lĕ ƀu git kâo brơi trun kâo, ƀu brơi ƀuh ƀô̆ kâo, brơi ƀĕ kâo lui anai wa. Lu wơ̆t kâo kiăng ih. Kâo ƀu kiăng ih dŏ kơ ƀăng Tây Nguyên anŭn dŏ. Tao không cần mày ở Tây Nguyên đâu. Mày rút đi. Ở lại Hà Nội đi. Đó. Nếu mày sợ hãi tôi đó, mày sợ hãi thì mày ra lại đất của tôi chứ. Tại sao mày vẫn lấy đất, tại sao mày để dọa người dân của chúng tôi? Tui anŭn. Abih bang bruă anai, ta thâo, Yuan ñu ngă. Mă lŏn mă glai djŏp ta mui mĕ lui mui. Laih anŭn ƀu hmâo hlak hmâo dŏng ôh, laih lŏn nhà nước, laih lŏn Bác Hồ. Laih đaŏ Ơi Adai kiăng kơkuh Bác Hồ. Yua kơ Bác Hồ ƀu thâo hrih lŏn ôh, Bác Hồ ƀu thâo hrih kyâo ôh, Bác Hồ ƀu thâo hrih ană mơnuih ôh. Kơnơ̆ng ñu biă arăng hlung amĭ hlung ama ñu. Anŭn đôč, kar hăng ƀing ană plei pla anŭn, bình thường đôč, ƀu hmâo lĕ tơlơi kơtang ñu hrup kơ Ơi Adai ôh. Laih anŭn ƀu Mi anai arăng aka kơkuh ôh tổng thống ƀôdah rĭm ƀing Mi ngă tổng thống ƀu hmâo lĕ nao kơkuh kơ tổng thống Mi ôh. Kơnơ̆ng cách mạng đôč kiăng kơkuh Bác Hồ. Bác Hồ ƀu djơ̆ Ơi Adai ôh, Bác Hồ jing sa čô mơnuih. Hơget nao kơkuh ñu. Tơdah ih kơkuh kơ Bác Hồ đôč ih nao ăt tui laih anŭn. Ih soh laih anŭn. Ih đaŏ Ơi Adai. Lĕ đaŏ Ơi Adai, ƀu kơkuh Ơi Adai, ƀu dưi kơkuh kơ Bác Hồ ôh. Kâo jơlan ih thâo, tui anŭn. Lĕ yua kơ abih bang bruă Ơi Adai kơtang, kơtang ih ngă sat ană plei pla ƀôn sang gơmơi. Jăm juă anai dih djŏp ta mă ană plei pla kiăng kĭ, hră anai dih djŏp ta kiăng kơ̆ng, tŭ kâo kơ nao kơ tơ dih, hơget kơ nao hŭi ih. Ƀơi kâo anai anai dŏ arăng mă bruă anai kâo ƀu kơ tơ anai dih. Ƀu djơ̆ kâo dŏ ngui nuih čô anai. Hơget kâo dŏ ngă. Ih ngă sat. Kâo ba tơlơi sat ih. Ih ngă hiam, kâo ba tơlơi hiam ih. Kơnơ̆ng dŏ anai. Ih gĕp kâo lĕ Fulro, ih gĕp kâo lĕ kiăng kơ čang ih, lĕ kơ dơ̆ng ih, djơ̆ lĕ. Kâo ƀu thâo Fulro, ƀiă lĕ kâo dơ̆ng ih lĕ djơ̆, yua kơ djơ̆ lĕ. Kâo mă kơ lŏn kâo, mă kơ glai kâo, mă kơ ană plei pla ƀôn sang kâo. Kiăng kơ ñu grŏng sah, kiăng ñu mơak, kiăng ñu hơdip ta hiam. Ƀu kiăng kơ ñu dŏ mă, nao kah ih dŏ wai anai ôh. Ih wai anai, ih lăng ih ngă kơ ană plei pla ôh. Nao tŏng čơng, nao yun čuang, lĕ djŏp mơta ih ngă. Ih kiăng ñu wơr glai jơ̆, kiăng wơr glai bruă. Ñu kiăng wơr glai hĭ čoh hmua. Wơr glai hĭ lĕ nao jŭ pla, djuai gram nam. Ñu kiăng tŭ ia wa čai, ih kiăng kơ ñu blơi sĭ lŏn ih. Kâo ƀuh rơi mơ̆ng ia, mơ̆ng ia pai. Anai arăng iâu ih khăn pai. Blĕng mơnuih sa thế giới tăm ƀing pai anai, cộng sản anai. Tui anŭn kâo ƀu tŭ ôh. Anai ih lĕ anŭn, kâo hiăp sat ih, lĕ kâo hiăp juă ih, lĕ anŭn wăt đaŏ Ơi Adai, lĕ anŭn kâo hiăp sat ih, djŏp ta sat tơ ih ngă sat kơ mơi hlâo hiư̆m pă. Tơdah ih mă sat ta lĕ anŭn ih, lĕ anŭn tơ ih, lĕ anŭn tŭ kâo ih. Ih sat kơ ƀing ta hlâo, kâo sat kơ ih yơh. Tơdah ih hơl, tơdah ih yua, tơdah ih rai yơh. Tơdah ih lŏm ak kơ ruă pran jua ih, ih rai wai tăn yơh. Ih kơ̆ng kơ yơh, hlơi khua prŏng mă čar Mi anai. Hlơi pô khua prŏng mă quốc tế anai. Hlơi pô khua prŏng mă thế giới anai. Ih kơ̆ng kơ yơh. Tŭ kâo kơ yơh. Kâo ƀu mơ̆ mơgăt thế giới. Kâo dŏ bruă quốc tế anai anai. Kâo ƀu taih quốc tế ôh, kâo ƀu taih Human Rights Watch ôh, kâo ƀu taih Việt Nam Mi ôh. Brơi ngă kâo, ih anăm ngă anăm lơi ôh. Tui anŭn yơh kâo laĭ ih. Kiăng ih thâo, lŏn mơi goh, glai mơi goh, kyâo lĕ mơi goh, ih phă, ih ƀơ̆ng goh. Ih ƀơ̆ng kyâo, kă kơ hrăp kâo ƀơ̆ng pơtâo, ƀơ̆ng pơtâo kă hrăp kâo blah hlô mơnơ̆ng nơ̆ng. Hlô mơnơ̆ng ih ƀơ̆ng kă hrăp kâo blah glai nah nơ̆ng. Glai nah mơi goh abih anai, ih blah ană mơnuih ƀing tao nơ̆ng. Anai sat ih. Sat gru sa anai, yua anŭn kâo ƀu tŭ ih ôh. Tăm brơi, brơi anŭn abih anai ih ngă kơ huĭ ih pơh. Ih ngă kơ huĭ ih sê. Ih ngă djŏp anŏ djŏp anih. Tỉnh Pleiku, tỉnh Dak Lak, tỉnh Dak Nông, tỉnh kơ Phú Yên. Djŏp mơta. Ih ring tŭ wĕt, ană plei pla mơi kiăng huĭ ih, kiăng blah ih. Djơ̆ tui anŭn arăng djă lŏn čar. Arăng djă lŏn čar lĕ, kiăng cứu nước, cứu dân. Tui anŭn, pơklaih ană plei, pơklaih lŏn ala. Tui anŭn. Anai lĕ, kiăng pơklaih lŏn ala ih, kiăng pơdjai ană plei hiư̆m pă. Ƀu hmâo dŏ kĕt, ƀu hmâo kơpăng. Ƀu hmâo dơ̆ dơ̆. Yua anŭn kâo ƀu tŭ ih. Djai ih ngă sat, djai kơtang kâo ngă ih dơ̆ng, mơ̆ng anai pơ anăp. Kâo ƀu hmâo kơdŭn ôh, kâo ƀu hmâo lui ôh. Dŏ kâo djai hĭ tâo kâo gŭ. Tŭ kâo ih dơ̆ng mơ̆n, kâo ƀu lui ôh. Anŭn kâo laĭ ih. Anai yơh, nao tuč, laih anŭn kâo hiăp tui anŭn kiăng ƀing ih thâo. Ơ, ană plei pla, tal tuč kâo pơtă. Anăm hmư̆ ôh, ană plei pla, anăm hmư̆ ôh, laih anŭn cộng sản ñu hiăp. Anăm hmư̆ ôh, cộng sản ñu djik. Anăm hmư̆ ôh, cộng sản ñu ƀrưh. Ñu mơ̆. Laih anŭn yơh, mơ̆ mă kơ ta, ñu kiăng kơ ta hmư̆, kiăng ta blah, kiăng ta kŭn, kiăng kơkuh kơ ñu. Ñu kiăng ƀu brơi ôh ta ngă khua, ngă tao, ngă prŏng, kiăng mă laih lŏn ala, kiăng ƀu brơi ôh. Ñu anăm hmư̆ ôh. Tơdah ñu hmư̆ ăt ñu djai mơ̆n, tơdah ñu ngă ăt ñu djai mơ̆n, brơi ta ngă wơ̆t pran jua, ană plei pla. Kâo pơ anai dŏ arăng ƀu hyu mă bruă kơ bruă anai. Ñu anăm hmư̆ ôh, yua anŭn yơh kơ abih bang bruă anai lĕ, cộng sản ta kơ lui, ñu ngă djai kơtưn, kơ lui djai kơtang. Anai yơh jing kâo ƀu thâo lui ôh. Anŭn kâo dŏ arăng mă bruă ƀing gih ană plei pla. Lă ôh. Brơi kơ hmư̆, brơi kơ hiăp kâo anai. Laih anŭn, gơ̆m ƀing ngă công an, ƀing ană Jrai lĕ ngă công an, ƀing asâo Yuan. Brơi kơ hrăm ñu pô. Gih ƀơ̆ng prăk gih anai ha blan 10 triệu, 20 triệu. Anŭn lĕ tơdơi gih ôh glaĭ. Brơi kơ hrăm pô gih. Rĭm plơi ƀing ngă an ninh, ƀing ngă bí mật, kâo thâo soh ƀing anăn ƀing gih. Ƀing gih ngă asâo Yuan. Báo cáo ƀing đaŏ, báo cáo ƀing glaĭ sang war, tui lăng, tui xem, tui ĕp. Gih đăm ngă tui anŭn ôh. Ih djuai ana ta, ih djuai ana Yuan anŭn. Yuan laĭ tui anai, ih